Dur hemen gitme. Kankamı çıkartayım. Çünkü ben kankamı çok seviyorum. Ardından ikinci kankamı çıkartayım. Ardından ise üçüncü kankamı çıkartayım. Hepsi beyaz olsun. Çünkü ben zaten seviyorum. O ne? Lan ne oluyor? Ben başta yoldaydım. Ah! Neyse ben bari basayım. Çok sesim var. Öldüm. Herhalde öldüm. Dur ben bakayım. Şimdi arası şeyler. Motoru. Aa ne oldu? Kimi görüyorum? Yürü. Sana vuracağım. Aa. Direksiyonum çıktı. Bari ben de sana vurayım yani. Yapacak bir şey yok. Lan Milo'ya vurma. Al ben sana vurdum. Dur oraya. Bir daha. Ben çok gitmiyorum aşağıya. En azından yavaş düşüyorum. Aa. Aşağıya mı düştüm? Bir yardım etmeye geliyorum. Aa. Neredesin Milo'ya? Milo'ya yok. Milo'ya bekleyince düşmüş. Aa bak parçasını düşürdü. Milo'ya nerede? Aha burada Milo'ya. Anından sonra ben bunlarda gidiyorum. Dur kardeşim sana yardım edeceğim. Milo'ya gel. Geliyorum Milo. Milo neredesin Milo? İkimizin ismi de aynı. Benim ismim Milo'ya. Senin ismin Milo. Ne kadar güzel. Ah. Senin ismin ne? Senin ismin ne? Alo. Alo bak göremiyorum. Benim mi? Yok diğeri. Benim ismim Mahmut. Peki Beyaz senin ismin ne? Benim ismim de Beyaz. Beyaz. Anladım. Ne yapayım yani beyaz? Kendin de beyazsın, ben de beyazım. Al. Neyse. Ben birazcık kötü görünüyorum. Lan nerede? Nilo'ya! Buradayım ya. Kendimi de göremiyorum. Neredesin sen? Ha? Seni gördüm. Bir seslen sen misin? Olduğuna emin olayım. Benim. Tamam geliyorum. Ama bir tane vurursam senin sesin kısılır.
Al. Kısıldı mı? Evet kısıldı. Ama sen benim üstüme çıkarsan yeri açılır. Bu ne oğlum? Beton gibi ya. Şş, Mahmut. Mahmut. Mahmut al. Ne yapıyorsun Mahmut? Lan. Geliyorum lan. Silahım nerede? Lan. Bana neden gidiyorsun yani? Gel kaçma. Bak duvara vurursun. Sen nereye kaçıyorsun abi? Ben de sana gidiyorum. Ben öldüm. Mila. Al. Mila. Ne yapıyorsun? Çekil la. Ya sıkıştım. Aa! Ya tuşlarımı açtım. Ya ben burada acı çekiyorum acı. Dur geliyorum. Geliyorum. 2 saat aşağıda oynayacağız değiliz. Biraz evde oynayalım. Ev neresi? Beyaz ev burası. Beyaz senin ismini de unuttum herhalde beyazdı. Dur ben yukarıya çıkıyorum. Neden? Ne? Aa! Bakmayın. Gözünden görüyorsunuz. Bakmayın. Neyse. 2 saat bekleyecek miyim? Beyaz da gelsin. Ardından ise Mahmut da gelsin Mahmut. Ardından ise de gelsin. Neydi bu ismi ya? Neydi? Unuttum ismini. Ya sen bilmiyor musun benim ismini? Arkadaşlar ben ismini söylemek istemiyorum. Siz yorumlara yazın ismini. Lan yine aşağıya düştüm ben. Neyse siz yukarıda oynayın, ben aşağıda. Tamam. Gel buraya. Arkadaşlar gerçekten şeyin dediği gibi, Siyah'ın dediği gibi. Yani Milo'nun dediği gibi yorumlara ismini yazın Milo'nun. Ben de unuttum ismini. Milo! İsmini bulmuşsunuz, neden yorumlara yazın diyoruz. Ya ben unuttum ismini. Milo. Daha yeni diyorum ya Milo diye. Milo mu ismi? Evet. Ne olacak? Mahmut mu? Mahmut yeşilli. Beyaz ben. Milo'ya beyaz. Ya ben var ya. Benim ne kadar abi senin? Çok az. Geliyorum aşağıya. Seni döveceğim. Ama kendini dövüyorsun. Neden? Senin beynin neden at beyniydi? Bilmem. Çünkü arabayı izliyoruz biz. Arabanın beyni yoktur ki. Anladım. Ama senin ismin Milo'ya değil. Tabii ki değil. Milo dedim ya. Şuna bak. Mahmut. Bilmem. Hadi birbirimize dövmece oynayalım. Olur mu? Hadi oynayalım. 3 2 1 Yukarıda ne oluyor ya? Bilmem. Dur Milo gel sana bir tane vurayım. İsmim Milo mu bilmiyorum ki. Milo olmayabilir, Milo da yazsınlar. Ben de unuttum ismini. Şimdi duydun mu? Yapmayacaksın öyle. Diyor mu kaç kere? Yapmayacaksın. Lan ittirme. İttirmesene. Nasıl kışacağım?
yarış gel. Aa! Oyunun altına düşüyorum. Ne yaptın? Ölüyorum. Ne yaptın? Lan. Birisi oyunun altına düştü. Evet. Aa, ben de düştüm. Ben de. Hayır. Nasıl oyunun altına düşmeyi becerdin? Daha yapım aşamasındayız. Anlamıyor musun? Ya ben nereden bileyim yapımı? Bozuldum ben. Ben bozuluyorum. Benim içime giriyor. Ben bozuluyorum. Yardım et. Yardım. Alo. Bozuldum ben. İçime giriyor. Ağzım içime giriyor. Benim de yavaş yavaş giriyor. Ya ben var ya. Yalnız ben burayı milyonları çıkartabilirim. Ama çıkartamıyorum. Öldüm. Ya nasıl düşmeyi becerdiniz? Benim de tekerim yok oldu ya. Ama hala gidebiliyorum. Nasıl oluyor? Gel biz de oyunun altına düşelim. Gel. Hayır düşme. Aa. Ne yapıyorsun ya Messi gibi? İyice bozuldum. Ama böyle bozuluyorsam diğerine ne oldu? Böyle oluyorum ben de. Titriyorum. Ben ne oldu? Oyun bozuldu. Lan artık sıfırlayın, şuna bak ne oluyor? Hah. Sonunda ya. İyi ki hayata döndüm. Ya gerçekten. Beni de döndürün. Hayat varmış be. Gerçekten. Beni de döndürün ya. Oyunun altı da böyleymiş. Bak bir daha yapmayacaksınız. Tamam mı? Tamam ya. Ya ama bu ya hep senin yüzünden ya. Evet, senin yüzünden. Sen gaza kökledin, beni de oraya sıkıştırdın, aşağıya düşürdün. Sen de düştün en azından. O düştük ha. Dur bir tane daha vurayım sana, gideyim ardından. Nereye? Bilmem. Nereye olduğunu... Nereye olduğunu insan bilmez mi? Bilmem. Bilmem ya. Bakayım. Aha, buraya gelmiş. Ben herhalde düştüm. Dur geliyorum, seni gördüm ben. Ama ben hiçbir şey olmadan gelmek istiyorum, hep böyle. Dur bari ben de sana bir tane vurayım ya. Buna değil de sana. Tarzan gel buraya gel. Ya ben ne yaptım? Bak kaputum açıldı. İyi oldu mu senin yani? Ben basa. Lan dur, nereye gidiyorum? Lan dur. Geliyorum bekle. Ben oradan gelmeyeceğim ki hasar almayayım. Dedim ve hasar almayayım. Lan kaçmışım. Ben böyle sınırsız basıyorum ki. Basamıyorum. Dur düzeltmeye geliyorum.
Düzeltme. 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 Ben şimdi sahneyi alayım. Kaçma kaçma. Ben de kafam ağrıyor. Ah en azından düzeldim de benim teker uçuyor. Neden? Benim teker uçuyor. Ne diyorsun ya? Ne diyorsun? Ben 850'de gidiyorum siz. Ben 750. Ben 800. Ben de 800. Ben 850. Zaten 850'de gidiyorum. Ben neden iki defa dedim ki? Çünkü arabanın değil olmaz. Ah! Dur bir tane vuracağım. Ha? Ne oluyor? Bana vurdu. Gel buraya gel mavi. Ne oluyor? Lan ne yapıyorsun? Al. Ben sana vurdum. Ben neden 4 numara geliyor? Dur yeşilliğe vurayım. Burada değilmiş. Nerede o zaman? Önüne de bakmıyorum ki. Yeşilli orada. Ne oluyor? Neyse ben de ses geçeceğim. Ya yine mi aşağıda oynayacağım? Benimle neden hiç söylemiyor ki? Evet ben buradan bunlara bakarım. Ya, tamam durun ya. Bak, gel lan. Ya basalım ya. Sağ beni. Öyle karşıya arkadaşlar. Sonra gel yürüyeyim. Sanal gerçeklik gözlüğü. Ne oluyor? Havaya çizik atmışım hala göremiyorum. Lan bir yardım edin. Ben neyim? Ben hiçbir şey. Ben böyle mi kalacağım hayatımın sonuna kadar? Kapım kırıldı. Benim tekerlek uçuyor. Ah. Arka sağlayayım. Gel sen de bana arkamı sağlayayım. Evet. Kaçtı. Bu bari oraya vurmuş da ben de sanmıyorum. Ne oluyor lan gerçekten? Ben seni gerçekten böyle kalamazsın. Bıraktım. Neredesin? Değil mi? Bırakmışım bari. Nino de dedim ki Nino'ya dedim. Nino'ya dedim. Gel. Bir dakika lan. Arabaların beyni var. Ne? Var mı? İnanmıyorum. Nerede hani göster. Nerede mi? Hani motorumuz var ya bizim. Onlar bizim beynimiz. Eğer böyle yanarsa tabii ki biz bu kadar aptal oluruz. Ama eğer yanmazsa böyle
Bayağı güzel oluruz. Ne? Ben kendimi yeniliyorum. Dur. Bakmayın. Ay, dur. Ağzını aç. Cık. Açmadı ya. Sevmedi tadını. Yine mi? Beni de. Beni de. Ben zaten bekliyorum eğlenmeyi. Ne yap? Ah. Sen neden hep arkada oluyorsun? Çünkü zeki oldum ben. Ben neyse gidiyorum. Dikkat et, tümsek var, yavaş gidelim. Ben tümseğe çıktım. Durun, kırmızı ışık yanıyor. Daha doğrusu da ben yakayım kırmızı ışık. Evet, gidiyorum. Biz neden böyle alana sürüyoruz ki? Direkt şekilde sürelim. Ben birazcık hız yaptım, bir şey olmaz. Değil mi? Gerçekten öyle yani. Ben de biliyorum. Diğer kalmayana ne olacak? Yer kalır ya, o kadar da kalmaz ki. Ama birazcık yanlış olmaz, durduk. Dinliyorum bakayım. Yavaşla! Neden? Aa! Tamam, anladım. Ben daha yeni geldim çünkü. Hayır! Yani biz de illa aşağıya düşüyor. Herkes tek olmasın diye elimden geleni yapıyorum ama illa. Dur, ben de geliyorum o zaman. Arkam kırılmış. O zaman dur, ben de geliyorum. Neyin arkam? Benim tabii arkam kırılmış. Var dökmüyor ki ya. Hadi yani dökmüyor gidelim. Aa! Ben neden öyle hızlı konuşuyorum? Bir hızlı konuşmam mı var? Git konuşmamıza çok konuşmam. Yapma ya. Evet. Ne? Hadi gel. Hadi. Canlı yayın yok artık çünkü onu hatırladım. Sildim. Şöyle bir tane vurayım. Şöyle bir tane vurayım. Neler yedim ben? Sonra beyler hızlanınca seviyordu bölümümüz. Sen de hızlan, sen de hızlan. Of. Seviyorum. Sen de eski hızlanıyorum. O senin mi? Ama artık ben hızlanarak giderim. İşte var. Siyah, senin neden işin yanmıyor? Neden mi? Çünkü zekiyim. Motoruma hiçbir şey olmadı. Evet. Ne oluyor? Neden yavaş gidiyorum? Gene bakın, neden ben yavaş gidiyorum? Ben hızlı mıyım? Ben hızlıyım. Şimdi 3000'le 4000'le gidiyorum. Ama aslında 4000'le gitmiyorum yani. Normalde ben şu anda motorun gücü 4, pardon. Eğer motoru ne oluyor, ben durdum.
Eğer 1 değilse motorun gücü 800'müş. Eğer 3 değilse 3000. Bir dakika ben bir şey test edeceğim. Bakayım mı? Yani bu 3000'de 200'müş. Aa! Ay benim numaramı bakın arkadaşlar. Ben de hayattan solmuşum ya. Hayattan soldum ben. Sen? Ben de soldum valla. Biz burada durup ben yanına geliyorum. Hayattan soldum valla ya. Ya ben de hayattan soldum. Bir de ben de benim. Yavaş gel. Ne? Ne? Yavaş gel. Ne? Yavaş gel. Yavaş gel diyoruz ya. Uzaktaydım, duymadım. Yakında siyah vardı. O yavaş gel dedi sana. Duymadım yani. Biz o kadar duyduk. Ben de geliyorum. Ya yavaş gel. Aynen. Aynen. Hayır. En azından olan sana oldu yani. Yavaş gel diyoruz. Yavaş yavaş. Aaa söndü. Ama bir kaza yapmamaya dikkat etmeliyim. 5 ise 5 bin herhalde. 6 ise 6 bin. Ezildim. Ben dönemiyorum. Ya bu ne ya, sanki bir şey döndürüyormuştu. Bu ne? Sağ soluma bakabiliyorum. Ne? Ben respawn yapıyorum. Ben de. O zaman ben de. Ben artık sonsuza kadar iş gözden bakacağım. Şuna bak. Seni görebiliyorum siyah. Yani Milo'ya. Milo. Aynen. Dur ben de bakayım. Tamam bari ne yapak? Size bak aynadan görebiliyor musunuz? Şöyle durayım. Geliyor mu bunu? Geliyor mu? Ben siliyorum kendi kendime. Ne? Ya yine saçma. Ne oluyor? Bunlar benden para kesecek. Ben kaçıyorum. Ben kaçıyorum. Ne oldu? Kaçıyorum. Para kesecekler. Anam kırıldı. Hani diğerinden bakalım. Hayır, para kesilmek istemiyorum. Bakayım. Gitti. Arkadaşlar yorumlara yazsınlar para kesiyor mu kesmiyor mu diye. Ona göre gireceğim ona. Başım kırıldı. Ayağımdan bile bakamıyorum. Şuna bak. Ne oldu ya? Ne olmuş ya? Ya para kesecekler diyor. Seni birazcık dur. Ne yapıyorsun ya? Bir de gidiyor utanmaz.
Ben gitmiyorum. Kendi gidiyor. Al. Onun kaputum açıldı. Neredesin? Ya ben nereye gidebilir ya? Aa bende mi yoksa para kesecekler? Hayır. Hayır. Beni birisi çevirsin. Tamam ben çeviririm. Ama ben dışarıdan bakacağım. Bana bu göz. Gözmüyor. Benim gözüm yok ki. Kaçırma şansını unutmayın. Aa, ne oldu? Ya o sevgilimi burada bekliyorum, böyle yapıyorum ya. Düzeltsene dayı. İyi düzelt. Ya. Tamam geliyorum. Bekleyin beni. Düzeltirseniz bekleyin. Of. Aa hayır hayır hayır. Aa kulak patlayacak. Kulağım patlamadan atladım en azından. Aa. En azından kulağım patlamadan atlamış oldum ya. O ne yaptı? Böyle bir yardım edebilir misin? Tamam. Şöyle bir yeni edeyim. Olmaz mı? Ana. Çıkmayayım. Birazcık kafamı acıttım da. Sağ beni. Sağ beni. Sağ beni. Aa! Aa! Ne oldu? Sağ beni lütfen sağ. Ne oldu ki? Kaçıyorum ben. Kulağım patlayacak. Neden herkes kaçıyor ya? Benden mi kaçıyorlar? Bir şeyler sesini ben. Kapıdan çıktı neden? Şöyle yavaş geleyim şimdi ya. Şöyle. Benden mi kaçıyorsunuz? Benden kaçıyorsanız söyleyin. Benim hiçbir zararım yok. Ses geldi. Aa! Ye. Heh tamam yedi. Ama o reklam ne tamam? Tamam şimdi anladım. Tamam özür dilerim pardon kulağımı patlatmayın şimdi anladım. Ama daha anlamadım. Düş aşağıya. Hayır kalma. Tabii araba böyle kalamaz sen de kalıyorsun. Bir daha resmen yaptırdım. Koş. Atla. Herhalde beyaz da geliyor. Aynen. Geliyor mu? Ben görmüyorum. Oğlum para mı kesiyorlar bunlardan? Hadi. Herhalde para kesiyorlar benden. Para kesmeyin.
Ya neden para kesiyorsunuz benden ya? Ben hiçbir şey yapmıyorum. Bak eğer para keserseniz öyle videosu çekerim. Güzel yapmak. Yeter, sileceğim seni. Ne oluyor? Herhalde benim oyun şoka girdi. Oyunu yoksa biz oyunu içinde miyiz? Hayır, olmaz. Aa, bakın çıktı. Sonra yürü yukarı ya. Ne yapıyorsunuz? Hiç kimse neden konuşmuyor? Konuşuyoruz ya. Benim Aa! Ben kötüleştim. Aa! Herhalde oyundan çıkacak adam. Çıkma!